Pemirsa, ikutin terus ya update berita Banjar TV dengan cara subscribe channel ini dan nyalakan notifikasinya. Oh ya, like juga video-videonya, comment and share. Terima kasih. Selanjutnya, anggaran dana Kelurahan Gambut Barat tahun 2020 ini direncanakan akan difokuskan seluruhnya bagi perbaikan infrastruktur jalan MDI wilayah Kelurahan Gambut Barat. Usai sukses memanfaatkan penggunaan anggaran dana kelurahan pada tahun 2019 lalu, diperuntukkan bagi perbaikan infrastruktur jalan serta pemberdayaan masyarakat di wilayahnya. Kini dana kelurahan yang akan cair pada triwulan pertama bulan Maret 2020 direncanakan akan difokuskan seluruhnya untuk perbaikan infrastruktur jalan di wilayah Kelurahan Gambut Barat. Setidaknya hal tersebut disampaikan Lurah Gambut Barat, Hajah Misbah, di ruang kerjanya kepada Banjar TV. Jadi untuk yang pertama ini infrastruktur yang diprioritaskan memang kayaknya sudah disepakati bahwa yang 2019 ataupun 2020 untuk awal ini kan karena jalan kita, gang kita masih banyak lagi yang belum ibaratnya ya kurang bagus lah, artinya mungkin kita di situ dulu pembenahan supaya masyarakat, warga kita menikmati bahwa jalan yang rusak tuh karena ada lagi bahasanya bisa masyarakat langsung menikmatinya. Mantan Kasih Pemberdayaan Masyarakat di Kecamatan Kertakhanyar ini menambahkan penggunaan anggaran dana kelurahan tersebut akan dimanfaatkan semaksimal mungkin secara transparan. Rijal Apandi, Banjar TV.